halo tradusaun, maibé ha'u-nia esplikasaun sei bazeia liu ba iha área ne'ebé ha'u servisu ba iha DNR, Diresaun Nasionál Ensinu Rekorrente. Iha ne'e hatete aspetu kona-ba kualidade edukasaun. Ha'u tau iha ne'ebá DNR. Ida, oportunidade estuda ne'ebé la hanesan ka la ekilíbriu. Programa estudu ne'ebé seidauk adekuadu ba nesesidade iha merkadu traballu. Elaborasaun iha área edukasaun ne'ebé seidauk efisiente. Edukadór sira seidauk profisionál. Orsamentu ba edukasaun ne'ebé limitadu. Kualidade edukasaun la ekilibradu. Dualizmu iha implementasaun edukasaun. Estandar ka trajetu ba edukasaun seidauk klaru. Estudante nia motivasaun, kapasidade profesór sira-nian, kurríkulu ne'ebé boot, prosesu ensinu-aprendizajen ida ne'ebé seidauk iha kualidade, sistema avaliasaun la, ai, deskulpa, doutór, ha'u-nia, di'ak. Kualidade edukasaun, deskulpa, sistema avaliasaun la relevante, jestaun ba kurríkulu no ba eskola seidauk la'o di'ak. I ikus liu menus prestasaun husi estudante sira. Iha ne'e, ha'u sei hatete iha ne'e. Iha ne'ebá, ohin pontus primeiru dehan katak oportunidade estuda ne'ebé la hanesan. Iha ne'e, ha'u atu hatete de'it. Ya, iha ami-nia diresaun implementa programa rua, hanesan programa alfabetizasaun no Programa Nasionál Ekivalénsia. Entaun, iha ne'ebá dehan la ekilíbriu tanba ami-nia programa ne'e, ami-nia programa ne'e, saida de'it, iha de'it fatin balun, la kobre munisípiu hotu, só iha fatin ne'ebé, iha fatin balun de'it. I depois, iha fali númeru 2, hatete kona-ba programa estudu ne'ebé seidauk adekuadu. I segundu ne'e, durante ne'e, ladún adekuadu tanba sá ne'e, ami-nia programa refere liu ba ema putus eskola. Entaun ami iha ne'ebá durante ne'e ami kejar de'it maka atu sira bele hetan ijazah ka sertifikadu. Ami la narsá. Entaun kejar ijazah ka sertifikadu, la haree ka kria kursu ruma atu bainhira sira hotu bele kompete iha merkadu traballu. Profesór sira uza oportunidade ne'e hanesan kampu de traballu. Ami loke vaga ba profesór sira, maibé profesór sira ne'e uza oportunidade ne'e hanesan kampu de traballu no la hala'o nia knaar ho di'ak. Ne'e bazeia ba esperiénsia ne'ebé ha'u haree durante ne'e, ha'u akompaña durante ne'e. Governu nia planu atu implementa furak no kapás. Maibé alokasaun orsamentu la tuir planu. Tanba fatór orsamentu tuir planu. Tanba fatór orsamentu tuir planu atu implementa iha fatin hotu, maibé labele tanba orsamentu limitadu. La iha liña koordenasaun ne'ebé di'ak no klaru. Fila ba orsamentu. Tanba liña koordenasaun, entaun ita tenke fila fali ba orsamentu. Dala ruma ita atu bá halo liña koordenasaun, osan la iha. Kurríkulu iha. Sentru komunitáriu aprendizajen ka eskola la iha kondisaun. Jestór sentru komunitáriu aprendizajen la iha koñesimentu ka hatene kle'an kona-ba programa. Profesór la kriativu. Tanba ne'e mak la motiva estudante. Profesór konsidera vaga hanesan kampu de traballu ba sira-nia an. Asa la hanorin, automatikamente prestasaun estudante sira-nian menus. Next, doutór. Agora, kona-ba, agora ba fali slide. Tuirmai ka? Oke. Sin, sin. Ketiga, doutór. Ya. Oh, deskulpa, keempat. Ko'alia kona-ba kondisaun reál edukasaun ne'ebé iha. Kondisaun reál edukasaun ne'ebé iha. Ne'e, prosesu ensinu-aprendizajen la prepara ho di'ak. Jestaun eskola la iha kualidade. Prosesu ensinu-aprendizajen sei depende ba inisiativa profesór nian. Kualidade profesór mínimu ladún iha, ka ladún iha. Motivasaun ba estudante atu estuda tun ka menus. Fatór família ho nesesidade. Kurríkulu sai naha todan. prestasaun estudante la aumenta ka dezenvolve. Entaun iha slide ne'e ha'u koko atu ko'alia katak iha ne'e asal hanorin. Hatene la hatene, yang penting ha'u hanorin. Dala barak liu, la'ós profesór hotu-hotu, maibé iha balun nia tuir realidade ne'ebé ha'u enfrenta. Asal hanorin, hatene la hatene, yang penting ha'u hanorin. Jestaun SKA, Sentru Komunitáriu Aprendizajen mós la'o ladún di'ak. La apar ho asuntu ne'ebé iha programa ne'e. Entaun, profesór sira hanorin tuir de'it saida mak sira hakarak hanorin. Kualidade profesór la'ós la iha. Maibé sira-nia mentál maka, sira-nia mentál mak konsidera fatin ne'e hanesan fatin atu simu osan. Ne'ebé sira la preokupa ho sira-nia kualidade. Husi hahalok sira-ne'e, maka motivasaun husi estudante sira, motivasaun husi estudante sira mós tun ka menus. Família ho sira nesesidade mós sai hanesan obstákulu ida ba sira. Ainda mais sira ne'ebé hotu eskola, ho razaun oioin. Kurríkulu di'ak, só ke profesór mak lakohi buka hatene, no lakohi hanorin tuir kurríkulu. Ikus mai la dezenvolve prestasaun estudante nian. Slide keempat, kelima. Tuir fali, doutór. Kapasidade. Ya. Kapasidade. Oke, deskulpa. Bele haree, ne'e? Kapasidade profesór, maka ne'e duni. Kapasidade profesór no ba futuru tenke adapta ho ambiente, adapta ho mudansa sira ne'ebé lalais tebes, antisipa proativamente obstákulu sira ne'ebé sei mai, domina ka tenke iha morál ho siénsia teknolojia, rezolusaun, hatene rezolve problema, kompete ho servisu hamutuk, dezenvolve iha área edukasaun ka iha área formasaun ba profesór sira, dezenvolve karakter, aproveita dezenvolvimentu teknolojia komunikasaun no teknolojia informasaun ba nesesidade hanorin nian. Ne'e ha'u halo esplikasaun. Profesór sira tenke iha ona inisiativa rasik atu hadi'a sira-nia kapasidade no adapta ho ambiente. Mudansa ohin loron la'o lalais tebes. Ne'e duni profesór sira buka adapta an ho mudansa sira ne'ebé akontese. Prepara no prontu atu simu obstákulu sira ne'ebé sei mosu. Ita labele kejar de'it matenek, maibé presiza iha mós morál. Hatene rezolve problema. Peskiza iha abilidade no prontu atu servisu hamutuk. Buka tuir formasaun oioin, hodi sai profisionál liután. Hodi nune'e bele dezenvolve ita-nia karakter. Buka no haklean koñesimentu kona-ba deskubrimentu teknolojia komunikasaun no teknolojia informasaun ba nesesidade hanorin nian. Next, doutór. Ok. Ko'alia kona-ba treinamentu. Treinamentu no formasaun ba profesór sira hodi dezenvolve programa instrusionál. Ida hala'o análize ba problema no nesesidade instrusionál. Formula objetivu instrusionál, deside matéria, deside média no estratéjia instrusionál, dezenvolve média instrusionál, hili média instrusionál, deside kritéria avaliasaun, halo revizaun ba programa refere. Ne'e liga ba treinamentu no formasaun, buka hatene saida mak sira presiza atu aprende durante formasaun. Nu'udar hanesan formadór, ou, ya, hanesan tékniku pedagójiku no formadór, buka hatene saida maka sira presiza atu aprende durante formasaun. Identifika asuntu sira hodi atinje objetivu. Prepara matéria ba konteúdu ne'ebé iha relasaun ho objetivu ne'ebé ita hakarak alkansa. Uza estratéjia ka maneira saida atu bele alkansa objetivu refere. Liuhusi hanorin, ita bele avalia sira-nia koñesimentu, atu nune'e halo revizaun no define métodu saida mak sei fó bainhira iha fali formasaun. Next, doutór. Kompeténsia. Kompeténsia profesór hodi prepara planu aula. Deside objetivu, hili no dezenvolve matéria hanorin, deside no dezenvolve estratéjia hodi hanorin, deside no dezenvolve matéria ne'ebé adekuadu, deside no uza fontes estuda nian. Ne'e, dehan buka hatene programa refere nia objetivu husi kurríkulu. Ha'u ko'alia liu ba iha Programa Nasionál Ekivalénsia. Atu nune'e, buka hatene programa refere nia objetivu husi kurríkulu, atu nune'e bele hanorin tuir matadalan ne'ebé iha. Hili ka deside estratéjia hanorin, prepara matéria ka konteúdu ne'ebé iha relasaun ho kondisaun reál. Deside métodu hanorin, ka uza fontes atu estuda. Iha ne'e, ha'u foin ida-ne'e ba tuirmai, iha fali slide ida-ne'e, komu iha kedas ida, entaun ha'u hakarak hamutuk de'it. Entaun iha ne'e roteiru siénsia teknolojia edukasionál. Next. Iha ne'e, ha'u halo rezumu de'it, tanba iha ninia be organograma ka ne'e ne'e, hira kedas entaun ha'u hakarak hamutuk hodi halo esplikasaun de'it. Teknolojia edukasaun hanesan estudu no prátika étiku hodi fasilita estuda no hasa'e kapasidade hodi kria, uza no jere prosesu teknolojia ne'ebé apropriadu no rekursu sira. Foti husi Association for Education Community and Technology, publikadu em 2018. Iha ne'e ha'u hakarak de'it organograma ne'e atu esplika. Ha'u foti rezumu bazeia ba programa sira ne'ebé ohin ha'u hato'o. Teknolojia edukasaun hanesan estudu no prátika étika hodi fasilita estudu no hasa'e kapasidade hodi kria, uza no jere prosesu teknolojia ne'ebé apropriadu no rekursu sira. Ne'e mak iha ne'e, iha sírkulu tolu ne'e, iha ita presiza rekursus, prosesu no rekursus, hafoin ita presiza kria kondisaun, jere no uza. Entaun iha jere, iha jestaun, nia sei haree liu kona-ba jestaun projetu no sistema informasaun, no polítika no regulamentu. Agora iha kria problema, ita haree ba problema bazeia ba edukasaun, filozofia teknolojia edukasionál, design ba estudu no analiza dadus, kriatividade no hanoin krítiku, hafoin ne'e iha ita kria. Hafoin ne'ebé uza ema nia kapasidade kona-ba teknolojia kontínua, étika kona-ba teknolojia edukasionál, sumáriu teknolojia edukasionál, estudu kona-ba MKPD. Karik maka ne'e de'it, obrigadu ba, ha'u-nia aprezentasaun mak ne'e de'it, obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Oke, di'ak, parabéns. Nanti orsida, depois kolega sira husu, mestre Aniceto iha aprezenta tiha, maka nanti husu. Nanti primeiru Alita Soares, depois restu ne'e konforme sé mak hakarak husu bele. Ne'e para hotu husu. Oke, oke. Di'ak, obrigadu. Tuir tempu fó ba Aniceto, mestre Aniceto iha ka lae? Di'ak, boa tarde, doutór. Oke. Loke ne'ebá ka, ha'u ajuda ne'e, loke. Doutór, ajuda ne'ebá. Oke, tá bom, di'ak. Oke. Lae. Oke, bele komesa. Oke, mestre Aniceto. Sei loading, doutór. Como é? Obrigadu ba tempu, boa tarde ba doutór, boa tarde ba kolega sira. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Ida-ne'e mak ha'u-nia rezultadu, ida ne'ebé durante ha'u prepara. Kona-ba Kapita Selekta Teknolojia Edukasaun. Hanesan kolega sira seluk ko'alia ona, esplika ona, katak kestaun ba kualidade edukasaun, kestaun ba kualidade edukasaun nu'udar problema ne'ebé kompleksu no multidimensionál. Kestaun ba problema edukasaun ida-ne'e, ne'ebé mak kompleksu, iha ne'ebá iha problema 10 ne'ebé mak ita hotu hatene, i depois ita ko'alia hotu ona. Katak iha ne'ebá problema 10 ida-ne'e, sai hanesan aspetu ida ne'ebé atu ko'alia kona-ba kualidade edukasaun. Ne'e mak hahú husi pontu primeiru, segundu, terseiru, to'o pontu 10. Husi pontu 10 ne'ebá, ha'u fó ha'u-nia rezumu katak kontinua lai. Hello? Next, next lai. Oh, next, ya. Sin. Lae. Ok. Next tan, doutór. Ok. Ne'e lai? Sin, ida-ne'e. Liga ho aspetu ne'ebé mak iha, maka ita bele hatene pontu haat mak sai xave ba problema ne'e. Pontu haat ne'e mak primeiru. Bainhira atu rezolve problema 10 ne'e, problema aspetu 10 ne'e, primeiru. Pontu haat ne'e mak primeiru, ita haree ba Estadu. Estadu hanesan Ministériu Edukasaun, iha papél importante para responde, kontrola no avalia. Bainhira atu rezolve problema 10 ne'ebé mak iha, iha aspetu 10 ne'e. Estadu hanesan, Estadu liuhusi Ministériu Edukasaun, sira mak iha papél importante, papél importante. Sira mós iha papél importante para responde nesesidade hotu-hotu. Sira mós iha papél importante ka iha responsabilidade másimu para kontrola. No sira iha responsabilidade másimu para halo avaliasaun. Halo avaliasaun ba programa hotu-hotu, hodi bele responde ka rezolve aspetu 10 ne'ebé mak iha. Iha pontu segundu, iha pontu segundu, ita haree ba família. Deskulpa, doutór. Fila fali ba pájina segundu lai. Bele te? Ok, lae. Ne'e, ne'e? Ne'e mak segunda folha. Sin, sin. Ida-ne'e ka, ida primeiru? Ida-ne'e, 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 doutór. Ok, ok. Pontu primeiru mak ohin ha'u ko'alia ona, katak Estadu hanesan Ministériu Edukasaun mak iha papél importante. I depois, segundu, família. Família hanesan responsavel primeiru ba labarik sira. Tanba ita hatene ho di'ak katak edukasaun hahú husi uma, uma mak mai eskola. Entaun, iha ne'e bainhira atu responde ba aspetu 10 ne'e, aspetu 10 ne'ebé mak iha, família mós iha papél importante. Família iha papél importante tanba edukasaun hahú husi uma. Hahú husi uma mak ba iha ninia ambiente ka fatin halimar, hahú husi uma mak ba iha eskola, no hahú husi uma mak ba iha komunidade. Entaun, bainhira atu responde aspetu 10 ne'e, família sai, família mós lori responsavel primeiru ba labarik ida. Pontu terseiru, manorin-na'in. Manorin-na'in. Oinsá manorin-na'in ida sai hanesan fasilitadór para fasilita entre programa governu no ezijénsia aman no inan ninian. Entaun, manorin-na'in ne'e sai hanesan fasilitadór. Manorin-na'in ne'e fasilita fahe siénsia, fasilita fahe informasaun ba labarik sira, sai hanesan fasilitadór husi eskola, ka fasilitadór husi governu nian, hodi hato'o programa governu ka programa edukasaun ninian ba labarik sira. Ida ne'ebé manorin-na'in hato'o, no mós manorin-na'in sira sai hanesan fasilitadór ne'e rasik, hodi kumpre, hodi halo kompletu ezijénsia husi aman no inan sira-nian. Tanba inan ho aman sira, bainhira haruka oan sira ba eskola, sira hakarak oan sira iha, oan sira matenek, oan sira iha kualidade ne'ebé di'ak, oan sira bele sai ema ne'ebé mak di'ak. I depois pontu ikus ka pontu haat nian, alunus ne'e rasik. Bainhira atu rezolve aspetu 10 ne'e, alunus ne'e rasik mós sai hanesan fatór determinante para responde problema 10 ne'ebé mak iha. Tanba liga ho problema hirak ne'e, desizaun tomak iha labarik nia liman. Se bainhira atu responde problema 10 ne'ebé mak iha kona-ba kualidade edukasaun nian, labarik sira ka alunus mós iha, sai hanesan fatór determinante ida. Tanba bainhira ita prepara ka ita loke eskola ida, ita loke eskola ida ka ita realiza programa edukasaun ida iha fatin ruma. Se bainhira ita-nia alunu sira ka ema ida ne'ebé, kanorin sira, la iha vontade, la iha inisiativu di'ak, la iha hanoin di'ak para aprende ou atu akompaña programa hotu-hotu, maka aspetu 10 ita labele rezolve. Aspetu 10 ita labele rezolve i aspetu 10 dala ruma sei sai problema boot nafatin. Tanba ne'e, atu responde aspetu 10 ne'e, alunus ne'e rasik, ka alunus ne'e rasik iha papél importante para responde problema ne'e. Tanba se bainhira alunus la iha vontade, alunus la iha inisiativa atu aprende, atu hatene, maka difisil halimar ita atu rezolve aspetu 10 ne'e. Kontinua, doutór. Oh, ya. Oh. Ida-ne'e? Sin, ida-ne'e. Ba oin, doutór. Oke. Kondisaun reál edukasaun iha Timor-Leste. Kondisaun? Ne'e? Ne'e inísiu, kondisaun reál. Oh? Sin, kondisaun reál edukasaun iha Timor-Leste. Ga atu ba oin tan? Ida-ne'e, doutór. Oke. Di'ak, iha kópia ne'ebé fó mai ha'u. Ida-ne'ebá ko'alia kona-ba kondisaun reál edukasaun iha ema nia rai ne'ebá, iha Indonézia. Maibé iha ne'e ita haree kona-ba kondisaun reál edukasaun ne'ebé daudaun ne'e eziste iha ita-nia rai ka iha Timor-Leste. Iha ne'ebá iha pontu 10, pontu 8, pontu 8 ne'e mak primeiru, prosesu aprendizajen la preparadu. Segundu, manajementu eskola la iha kualidade. Terseiru, prosesu aprendizajen sei foka liu ba inisiativu manorin-na'in. Kuartu, menus kualidade manorin nian, manorin-na'in sira. Kintu, menus motivasaun husi alunus para aprende. Sestu, fatores família. Sétimu, kurríkulu sei la kompletu. No oitavu, prestasaun estudante atu aprende la iha mudansa. Husi aspetu ualu ne'e, husi kondisaun reál edukasaun ne'ebé, kondisaun reál ualu ne'ebé mak iha. Iha ne'ebá ita haree, ka ita ko'alia kona-ba kondisaun reál edukasaun nian. Maka ita mós keta haluha sistema ne'ebé mak eziste iha Ministériu Edukasaun ne'e rasik. Tanba iha sistema edukasaun iha mundu tomak, iha nia planu estratéjiku ne'ebé mak diferente. Maibé karik ita liga uitoan ho kondisaun reál edukasaun Timor-Leste, maka ita presiza haree iha parte balu. Liuliu iha ita-nia sistema Estadu ne'ebé mak desizaun hotu-hotu liga liu ba iha polítika partidu nian. Se akontese nune'e ona, maka difisil ita atu halo mudansa kondisaun reál edukasaun iha Timor-Leste. Tanba saida mak ko'alia ida-ne'e, tanba ita haree de'it kondisaun reál edukasaun ida ne'ebé iha. Hanesan daudaun ita haree ita-nia governu, antes de COVID-19, COVID-19 hanesan problema mundiál ida ne'ebé akontese daudaun. Maibé antes de ida-ne'e ita haree katak kondisaun ita-nia edukasaun iha Timor, nia la'o nafatin hakdasak tanba ita haree problema barak. Liuliu, ita haree problema polítika rai-laran, i depois ita haree mós oinsá ita haree ita-nia orsamentu ida ne'ebé governu ka edukasaun sira aloka ba iha setór edukasaun. Ne'e dala ruma mínimu liu, mínimu liu. Tanba ne'e fó impaktu boot, fó impaktu boot ba iha aspetu ualu ne'ebé mak iha. Next, doutór. Ok. Ya. Ya, iha ne'ebá iha problemátika kualidade edukasaun, iha ne'ebá iha ualu. Ne'e mak profile ne'ebé mak ita hakarak ko'alia kona-ba kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Segundu, iha númeru 2, impaktu saida mak halo prestasaun estudante alunu sira la iha mudansa. Iha númeru 3, oinsá ita bele hadi'a prosesu aprendizajen ne'ebé mak kualidade. Númeru 4, oinsá ita-nia esforsu hodi aumenta kapasidade manorin sira-nian. Númeru 5, oinsá ita bele rezolve menus orsamentu iha kapasitasaun hodi hadi'a prestasaun alunus nian. Númeru 6, oinsá kapasitasaun komunidade iha edukasaun. Númeru 7, oinsá mak ita bele implementa desentralizasaun edukasaun nian. I númeru 8, oinsá maneira kona-ba lakuna edukasaun ne'ebé mak la hanesan. Ya, problemátika kona-ba kualidade edukasaun, liuliu iha Timor-Leste, ita hatene ho di'ak katak ita menus iha orsamentu Estadu ne'ebé mak aloka ba iha parte edukasaun nian. Tantu menus orsamentu, ita hasoru problema edukasaun kualidade la iha. La iha formasaun ba manorin-na'in, tanba eskola la di'ak, tanba la iha orsamentu para hadi'a. Hodi fó impaktu ba alunu sira, alunu sira-nia vontade para estuda. La iha orsamentu materiais didátikus sira. Husi problema hirak-ne'e mak sai impaktu boot ba iha problemátika kualidade edukasaun nian. Ne'ebé iha ne'e, ita haree katak orsamentu ka osan. Orsamentu sai hanesan xave importante ba iha problemátika kualidade edukasaun. Problema kualidade edukasaun ne'e, ninia xave primeiru mak iha osan. Ita iha rekursu umanu, ita iha rekursu umanu, maibé ita la iha rekursu Finanseiru. Rekursu materiál. Finanseiru. Finanseiru, ida ne'ebé atu halo kompleta rekursu umanu ne'ebé mak iha. Se bainhira ita iha tiha ona rekursu umanu, oinsá ita-nia preparasaun ba iha rekursu materiál sira, ka materiál sira, materiál edukasaun sira. Dala ruma materiais didátika sira la kompletu, i depois dala ruma ita iha ona ema, rekursu umanu ne'ebé kompletu, di'ak. Maibé ita la iha edifísiu, la iha edifísiu ka fatin aprendizajen ne'ebé di'ak, dignu. Ida-ne'e mós sai polémika boot ida. Se bainhira la menus orsamentu maka problema kualidade edukasaun sei aumenta ba beibeik. Next, doutór. Ok. Sin, next tan. Next tan, eh? Ya, ida-ne'e, ida-ne'e. Ida-ne'e, doutór. Polítika iha edukasaun. Polítika iha edukasaun ideál. Iha ne'ebá iha ualu. Polítika iha edukasaun ida ne'ebé ideál. Iha ne'ebá iha pontu ualu. Ne'e mak pontu primeiru, aumenta kualidade iha institusionál edukasionál. Pontu segundu, dezenvolve kualidade rekursu umanu. Terseiru, aumenta kapasitasaun profesór, profisionais. Kuartu, hadi'a fasilidade iha edukasaun. Kintu, aumenta despezas iha edukasaun. Sestu, aumenta kapasitasaun profisaun. Sétimu, aumenta koñesimentu iha lian sira seluk. No oitavu, aumenta marjen ba eskola atu realiza prosedimentu no jestaun téknikas edukasionais. Iha polítika edukasaun nian ne'ebé mak ideál, liga ho prosesu hotu-hotu, presiza duni edukasaun hatama polítika ida-ne'e iha planu estratéjiku Ministériu Edukasaun nian. Maka sei bele responde no rezolve problema hirak ne'ebé mak ita ko'alia ona iha pájina uluk. Tanba polítika ida-ne'e mak bele responde ezijénsia kona-ba edukasaun nian. Será que governu liuhusi Ministériu Edukasaun bele realiza polítika ida-ne'e ou lae? Tanba hanesan iha rezumu uluk katak, desizaun hotu-hotu iha ministériu tomak iha Timor-Leste liga liu ho desizaun polítika. Ida-ne'e sai impaktu boot ida ba ita-nia problema kualidade edukasaun. Dala ruma iha problema kona-ba kualidade edukasaun ne'e mós ita haree dala ruma liga mós ba iha ita-nia kurríkulu ida ne'ebé konforme ida ne'ebé dirije. Se bainhira dirijente foun ida sa'e, nia implementa ka nia forma, ka nia kria kurríkulu foun ida. Entaun, kurríkulu ida ne'ebé ita la'o di'ak ona tenke sobu fila fali. I depois bainhira dirijente seluk sa'e tan, sobu fila fali ida ne'ebé mak iha, monta ida ne'ebé mak foun. Se bainhira akontese hanesan ne'e de'it, maka difisil ita atu haree ba kualidade edukasaun. Next, doutór. Next slide, doutór. Oke. Ne'e? Lae, ida-ne'e ohin ne'e, ohin ne'e ba kotu, ba ohin tan, next. Ida-ne'e mak ohin tuir. Sin, sin. Depois de ida-ne'e. Ya. Kritériu, ida-ne'e, doutór. Kritériu kualidade edukasaun. Katak edukasaun hotu-hotu, bainhira atu iha kualidade, ne'e iha kritériu ketak. Kritériu ne'e mak iha rua, iha ne'ebá. Ida kritériu jerál, no segundu kritériu espesífiku. Iha kritériu jerál, liga ho problema ne'ebé mak fundamentu ka baze. No kritériu espesífiku, liga ho problema ne'ebé mak iha relasaun ho nesesidade lokál ka espesífiku sira. Husi kritériu rua ne'e, iha relasaun ne'ebé mak labele husik liu de'it hodi rezolve uluk kritériu ida, kritéria ida. Tanba kritériu rua ne'e mak sai hanesan fundamentu, mak hanesan manajementu ne'ebé mak di'ak, rekursu ne'ebé mak preparadu, orsamentu ne'ebé mak sufisiente, no planu estratéjiku ne'ebé mak liga no foka liu ba iha kurríkulu edukasaun nian. Ne'ebé husi atu rezolve kritériu rua ne'e mak iha ne'e fó ona rezumu ne'e. Tanba nafatin de'it katak problema hotu-hotu tenke liga ba iha orsamentu. Depois de liga ba orsamentu ne'e mak ita haree kona-ba oinsá ninia manajementu, i depois oinsá ninia preparasaun rekursu. Hodi atu nune'e ita bele hadi'a ka ita bele halo di'ak liután kona-ba edukasaun. Next, doutór. Husi kritéria rua ne'e rasik, maka sei hamosu dimensaun tolu. Dimensaun tolu ida ne'ebé hodi halo mudansa iha prosesu kualidade edukasaun, no aumenta kapasidade iha prosesu aprendizajen. Dimensaun tolu ne'ebé mak aumenta kapasidade prosesu aprendizajen, ne'e mak primeiru, relevánsia epistemolojia, i segundu, relevánsia psikolojia, no terseiru, relevánsia sosiál morál. Husi relevánsia tolu ne'e, husi relevánsia tolu ne'e iha ligasaun ne'ebé entre relevánsia epistemolojia, relevánsia psikolojia, no relevánsia sosiál morál. Next, doutór. Depois ita haree problema rua ida ohin. Tuirmai ita haree kona-ba abordajen rua ne'ebé mak sai determinante. Ita haree kona-ba abordajen rua, abordajen rua ne'ebé mak sai determinante iha kualidade edukasaun. Sin, ida-ne'e, doutór. Oke. Abordajen rua ne'ebé mak sai determinante iha kualidade edukasaun. Ne'e mak primeiru, liuhusi estandarizasaun rekursu edukasionál. Segundu, define kompeténsia mínimu. I depois, oinsá kontrola kualidade edukasionál. Primeiru, distánsia kontrolu husi governu sentrál ba eskola presiza ho di'ak. Segundu, presiza fó autonomia ba munisípiu rasik. I terseiru, presiza fó autonomia ba instituisaun eskola nian. Ya, haree uitoan kona-ba oinsá kontrola kualidade edukasaun. Husi abordajen rua ne'ebé mak mensiona iha leten, sai hanesan estandartu ida atu oinsá bele hatene no sukat katak edukasaun ida ne'ebé mak iha kualidade, tanba liuhusi abordajen rua ne'e bele halo ona kontrolu ba kualidade edukasaun nian husi sentrál. Husi abordajen rua ne'e rasik bele fó autonomia ba munisípiu ou instituisaun sira atu la'o rasik. Oinsá kontrola kualidade edukasaun. Iha ne'ebá iha pontu tolu. Pontu primeiru, distánsia kontrolu husi governu sentrál ba eskola presiza ho di'ak. Ita haree, bainhira atu kontrola eskola ida, ita presiza duni governu sentrál ninia ezijénsia, ka ninia partisipasaun iha baze. Se bainhira governu sentrál nia kontrola ba eskola ne'ebé mak kontrola hela de'it ba iha baze, maka ezijénsia ka obstákulu ida ne'ebé hasoru iha baze, dala ruma fasil atu rezolve, fasil atu atende. Segundu, presiza fó autonomia ba munisípiu rasik. Se bainhira atu fasilita servisu governu nian, servisu governu sentrál nian, atu fasilita di'ak liután, entaun presiza mós fó autonomia ba iha munisípiu rasik. Oinsá munisípiu rasik bele kontrola ninia área edukasaun, ninia edukasaun sira iha ninia munisípiu laran. No terseiru, presiza fó autonomia ba instituisaun eskola nian. Ne'e mak hanesan ita haree, bainhira instituisaun ida ne'ebé privadu sira, instituisaun privadu sira, ne'e presiza fó autonomia ba instituisaun sira ne'e rasik. Maibé, se bainhira fó ona autonomia, keta haluha mós, ka keta husik hela de'it, keta husik hela de'it, maibé tenke suporta mós ho finanseiru, ka ho orsamentu. Next, doutór. Ya, iha ne'e ita haree uitoan kona-ba koñesimentu manorin ida, koñesimentu manorin ida agora no ba futuru oin mai. Ita haree kona-ba koñesimentu manorin sira-nian. Manorin sira ida ne'ebé agora daudaun, no oinsá manorin sira ne'ebé iha futuru oin mai. Primeiru, iha ne'ebá iha pontu sia. Primeiru, adapta ho ambiente. Segundu, adapta ho mudansa ne'ebé mak lalais. Terseiru, antisipasaun ativu hasoru mudansa iha futuru oin mai. Kuartu, domina fé no fiar iha siénsia teknolojia. Kintu, rezolve problema. I sestu, kompete hodi servisu hamutuk. Sétimu, dezenvolve parte edukasaun nian. Oitavu, dezenvolve ita-nia ho kompletu. Nonu, utiliza teknolojia komunikasaun no teknolojia informasaun ba nesesidade aprendizajen. Iha ne'e, iha husi pontu sia ne'e, ha'u halo rezumu katak, atu eleva koñesimentu manorin ida nian, maka presiza halo kapasitasaun ba manorin na'in, atu nune'e manorin na'in sira bele adapta ho ambiente, bele iha mudansa no hasoru mudansa ho lalais. Domíniu iha fé no fiar iha siénsia, domíniu iha siénsia no teknolojia, rezolve problema no ho lalais, no bele utiliza programa teknolojia dijitalizasaun informasaun, komunikasaun iha prosesu aprendizajen ho di'ak. Ita hatene manorin na'in ida ne'ebé agora, no manorin na'in ida ne'ebé ba futuru oin mai, tanba futuru ida agora sei di'ak, maibé ba futuru problema ka prosesu hotu-hotu, prosesu hotu-hotu ita haree iha teknolojia de'it. Entaun, oinsá manorin na'in sira atu iha antisipasaun ativu hasoru mudansa iha futuru oin mai. Next, doutór. Ne'e, loke ona, loke ona. Treinamentu. Sin, sin, sin. Problema ida ne'ebé ohin, atu rezolve problema ne'ebé iha pájina ohin, presiza fó treinamentu no formasaun manorin na'in, hodi dezenvolve programa instrusionál. Ne'e mak primeiru, analiza problema bazeia ba nesesidade instrutivu. Segundu, formula objetivu instrutivu no determina materiais. Terseiru, determina mídia no estratéjia instrutivu. Kuartu, dezenvolve mídia instrutivu. Kintu, eskolla mídia instrutivu. Sestu, determina materiais avaliasaun. I sétimu, revizaun programa aprendizajen. Para kapasitasaun manorin na'in ne'ebé mak profisionais, presiza fó treinamentu no formasaun ba manorin na'in sira, atu nune'e manorin na'in sira bele analiza problema ruma, bele formula objetivu husi matéria sira, bele dezenvolve mídia instrutivu sira, no bele halo revizaun ba programa iha prosesu aprendizajen tomak. Next, doutór. Kompeténsia manorin hodi arranja programa aprendizajen. Oinsá kompeténsia husi manorin na'in nian hodi arranja ka prepara programa aprendizajen. Primeiru, define objetivu aprendizajen. Segundu, hili no dezenvolve materiais aprendizajen. Terseiru, hili no dezenvolve estratéjia aprendizajen. Kuartu, hili no dezenvolve mídia aprendizajen ne'ebé mak di'ak i relevante, ne'ebé mak relevante. Kintu, hili no uza rekursu aprendizajen. Nu'udar manorin na'in ne'ebé mak di'ak, tenke la'o tuir planu no programa husi Ministériu Edukasaun nian, ne'ebé mak prepara ho di'ak no fiksu liu husi kalendáriu edukasaun ida ne'ebé liga mós ba iha kurríkulu, kurríkulu ne'e rasik tenke haree, liga ba iha planu anuál, planu anuál ba iha planu mensál, planu mensál ba iha planu semanál, no planu semanál ba iha planu diáriu. Husi programa hirak ne'e sei responde kompeténsia manorin na'in hodi prepara programa aprendizajen ne'ebé mak di'ak. Husi programa hirak ne'e, katak nia bele, manorin na'in ida bele responde kompeténsia manorin nian, ida ne'ebé iha, sorry, iha lima ne'ebá. Next, doutór. Ya. Green Dezeñu Edukasaun. Next, doutór. Ya. Green Dezeñu Edukasaun 2010, husi Diknas Kota Surabaya. Ida-ne'e ita haree liu ba iha Indonézia ne'e. Ya, sidade Surabaya nian. Primeiru, ekualizasaun kualidade edukasaun. Ekualizasaun kona-ba kualidade edukasaun mínimu liu 10% eskola nivel internasionál. Katak eskola hotu-hotu ninia preparasaun mínimu liu mak tenke tama 10%, katak eskola bele tama iha eskola nivel internasionál. Segundu, eskola nivel nasionál to'o 40%. No terseiru, distribuisaun uniforme iha kada postu. Iha romanu segundu, aumenta funsaun edukasaun. Mínimu 70% realiza edukasaun ne'ebé mak kualidade ba alunu sira. No romana terseiru, romana três, aumenta profisionalidade manorin nian. Manorin sira hotu tenke tama iha kualifikasaun estandar husi edukasaun nasionál nian, ka NSE. Mínimu 30% iha ona sertifikadu profisaun nian. No distribuisaun manorin profisionais ne'ebé mak hanesan. Romana kuatru, melloria instalasaun no infraestrutura. Mínimu 90% fasilidade eskola tuir estandar nasionál edukasaun. No romana sinku, mellora kualidade no jestaun edukasaun. Mínimu 90% eskola implementa manajementu iha eskola. Kada eskola iha baze sistema informasaun IT. Efetivu no efisiénsia manajementu finansas no partisipasaun swasta iha edukasaun. Next. Yo. Liuhusi Green Dezeñu Edukasaun iha 2010, ne'ebé mak realiza husi Edukasaun Nasionál Surabaya nian, deside katak ekualizasaun kualidade edukasaun mínimu 10% husi eskola estandar internasionál, no 40% husi estandar nasionál nian. Aumenta funsaun edukasaun mínimu 70% edukasaun ne'ebé mak kualidade ba alunu sira. Aumenta profisionalidade manorin nian, manorin na'in nian. No manorin na'in sira tenke tama estandar nasionál edukasaun, ka SNE, nia mak hanesan mínimu 30% iha ona sertifikadu profisaun nian. Atu nune'e manorin na'in sira bele hatene kompeténsia manorin na'in sira nian. Instalasaun ba infraestrutura 90% tuir estandar nasionál edukasaun. Iha baze teknolojia ne'ebé di'ak, efetivu no efisiente manajementu finanseiru nian. Ikus liu. Ya, ida-ne'e mak rezultadu rezumu husi ha'u. Antes ha'u kotu no taka ha'u-nia aprezentasaun, la dua hato'o obrigadu. Oke, di'ak, parabéns ba hotu-hotu. Jadi, ha'u hanoin, lokraik ne'e, na'in ne'e remata ona. Mestre Júlio maka labele tanba nia hanesan nia tama ba iha Zoom link, hanesan susar uitoan, ne'e, nia internet, karik buat ida. Ne'ebé ha'u hanoin, tuir ho tempu ba Alita Soares, halo tiha pergunta, depois restu ne'e livre. Sé mak hakarak husu bele. Husu ba kolega sira taka lai. Taka lai mikro ba sira sira-ne'e. Oke, tempu ba Alita. Alita iha ka lae? Profesora Alita. Iha, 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 doutór. Iha, iha. Sira na'in-rua husu ba sé? Husu ba rua. Di'ak, obrigadu ba tempu. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u atu husu ba mana Sebastiana. Mana Sebastiana nian, kona-ba programa ekivalénsia ninian. Ekivalénsia ne'e, hanesan ohin mana esplika, dehan katak ne'e programa ida. Maibé iha ne'ebá ha'u aponta, ha'u iha pergunta ida, ida mós baru ne'e. Ida mak ha'u dehan, husi programa ekivalénsia ne'ebé mak edukasaun nivel ministériu, servisu hamutuk be halo programa ida-ne'e. Programa ida-ne'e, husi programa ne'ebé mak halo tiha ona, vantajen no dezvantajen saida, ita-boot sira hasoru nu'udar mana sira halo hela programa ne'e, mana sira hasoru vantajen no dezvantajen. Vantajen di'ak ne'e saida, i la di'ak ne'e saida. I ba oin, se karik ita haree husi nia vantajen di'ak ne'e, programa ne'e, nia iha kontinuasaun, ba oin ne'e, oinsá. Se di'ak. Mana de'it, Malita. Doutór. Malita, ha'u la rona mana nia pergunta. Sin. Liña ladún di'ak be, ha'u ladún rona mana bele. Mana bele. Oh, di'ak, di'ak. Entaun ha'u repete. Mana. Ya, liña ladún di'ak be, di'ak. Kotu, kotu. Di'ak, di'ak, mana Sebas. Ha'u ba programa ekivalénsia, ne'e programa ida. Husi ministériu maka halo, ou halo programa ida-ne'e. I husi programa ida-ne'e, vantajen no dezvantajen saida mak ita-boot sira hasoru nu'udar implementasaun programa. I se iha vantajen, husi vantajen di'ak ne'e, ba oin ne'e programa ne'e, ninia haree ne'e oinsá, ba oin ne'e atu iha kontinuasaun ka, iha halo nu'usá. Maksudnya, bazeia ba nia vantajen di'ak. Nia kontinuasaun ka mana, atu haree nia kontinuasaun. Sin, não, sin, sin, vantajen ho dezvantajen bainhira imi halo programa ida-ne'e ba. Oke. Iya. Tanba ohin kan mana hatete dehan iha distritu balun de'it, ou iha fatin balun de'it. Se karik programa ne'e nia vantajen, nia dezvantajen ne'e. Ba haree ba vantajen di'ak ne'e, programa ne'e sei iha kontinuasaun ba fatin sira ne'ebé mak mana seidauk halo ba, ou halo nu'usá. Oke. Di'ak, programa ne'e. Oke, doutór, ha'u langsung hatán ka, doutór? Bele, bele. Langsung, langsung. Programa ne'e tuir planu, ou tuir be planu. Halo? Ya, ya, ya. Sin, sin, mana ko'alia ba, ami rona, rona. Rona hela, mana. Programa ne'e tuir planu atu implementa iha munisípiu no postu administrativu hotu-hotu. Agora, programa ne'e di'ak atu fasilita ema sira ne'ebé momentu ne'ebá la iha oportunidade atu eskola. Só ke fila fali ba orsamentu. Halo planu atu implementa ba munisípiu hotu mós la konsege, tanba orsamentu limitadu. Agora, ohin ko'alia mós kona-ba nia kontinuasaun ka, Malita? Halo? Nia vantajen no dezvantajen, Nia vantajen. Nia vantajen ne'e di'ak. Nia vantajen ne'e di'ak se bainhira ita loke ba munisípiu hotu-hotu, ne'e katak ita programa ne'e atu fasilita ba joven no adultu sira, joven no adultu sira ne'ebé uluk husik hela sira-nia eskola. Fali sira-nia estudu, hodi bele hetan sertifikadu. Atu nune'e sira iha ensinu báziku, sira iha ensinu báziku, sira bele ba kontinua fali sira-nia estudu. Nia dezvantajen mak ida-ne'e, orsamentu limitadu, entaun la konsege atu halo, atu implementasaun programa ne'e la to'o iha munisípiu hotu. Agora, ninia be kontinuidade iha Programa Nasionál Ekivalénsia ne'e, ninia tuir planu, nia la to'o de'it iha ensinu báziku. Nia ekivalénsia ao ensinu báziku, maibé nia sei to'o iha Programa Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, ou iha ona polítika ida atu kria ensinu sekundáriu jerál ou tékniku vokasionál. Ida-ne'e agora daudaun prepara hela nia esbosu atu aprezenta. Só ke governu ida-ne'e ho ninia be, nasaun, ho be COVID ne'e duni ami seidauk aprezenta. Maibé iha planu kontinuidade. Iha kontinuidade to'o ensinu sekundáriu, i bainhira sira remata sekundáriu, automatikamente sira mós bele tama iha universidade. Karik ha'u-nia resposta mak ne'e, mana Lita? Bele. Oke, bele loos ona, sin, mana? Alita? Bele, bele. Bele, oke, di'ak. Ba sira seluk, ba kolega sira seluk, se iha pergunta ruma ba Mestre Aniceto, imi bele, oh. Ba kolega sira, Mestre José, Mestre José, Mestre, Profesora Joanina, Señora Helena, keta iha pergunta ruma ba Mestre Aniceto, bele halo pergunta. Di'ak, doutór, ha'u, sin, sin, iha, ha'u iha pergunta. Di'ak, di'ak. Ya? Ha'u iha Señór Aniceto. Ohin esplika kona-ba kualidade edukasaun, no mós ba iha motivasaun estudante sira ninian. Entaun ha'u iha pergunta ida hanesan ne'e. Hanesan ema jerente edukasaun, bele identifika ona problema saida mak mosu ona iha ita-nia rai rasik. Entaun perguntas mak ne'e. Oinsá mak ba futuru, tuir señór nia haree, atu hadi'a sistema edukasionál ne'e bele sai ba iha kualidade edukasaun ida ne'ebé mak di'ak liu ba iha futuru. Oke, ne'e de'it, ne'e? Sin, sin, ida de'it. Oke, Mestre Aniceto, bele saida responde ba Mestre José nia pergunta. Ko, Mestre Aniceto rona ka lae? Halo? Halo, Manis. Halo, Manis. Ha'u rona, doutór. Manis. Oke, entaun responde Mestre José nia pergunta. Di'ak. Bainhira ita atu, ohin pergunta ne'ebé fó ona husi señór José, pergunta di'ak, oinsá ita atu haree kualidade edukasaun, tuir ha'u-nia haree. Oinsá ita atu hadi'a ba futuru, kualidade edukasaun ida ne'ebé di'ak ba iha futuru. Di'ak. Se bainhira ita atu hadi'a kualidade edukasaun ida ne'ebé di'ak ba futuru. Primeiru, hanesan ita ohin haree ona. Katak ita presiza ba liuhusi orsamentu ita bele halo buat hotu-hotu. Por ezemplu, kapasitasaun ba rekursu umanu. Ita atu fó formasaun ba profesór sira, ba fó formasaun ba profesór sira, maibé presiza orsamentu ne'ebé boot, hodi edukasaun bele halo formasaun ba, halo kapasitasaun no formasaun ba profesór sira. Tanba ita iha ona rekursu umanu katak iha barak lisensiadu edukasaun, profesór sira, husi área edukasaun hotu. Maibé presiza mós halo kapasitasaun, kapasitasaun ida ne'ebé di'ak, liuliu iha kapasitasaun iha língua nian, ne'e primeiru. Tanba daudaun ne'e ita hasoru obstákulu boot ida, língua sai hanesan obstákulu boot ida ba iha ita. Tanba saida? Ita uza língua ofisiais rua, ne'e mak portugés ho tetun. Maibé iha livru manuál do aluno ida ne'ebé daudaun ne'e prepara, ne'e manuál do aluno ida ne'ebé ho versaun portugés. Depois, se bainhira preparasaun manuál do aluno ho versaun portugés, maibé manorin-na'in sira, sei menus koñesimentu iha língua portugés ne'e rasik. Entaun, saida mak ita tenke halo, ba futuru, ita presiza formasaun ida ne'ebé di'ak, ba futuru ita presiza formasaun ida ne'ebé di'ak kona-ba língua portugés. Segundu, ita haree ba kualidade ka, kona-ba kondisaun infraestrutura, hanesan edifísiu sira, eskola sira. Ita mós bainhira ba futuru, ita atu hadi'a eskola ida ne'ebé di'ak, edukasaun ne'ebé di'ak, ita presiza hadi'a kondisaun eskola sira. Hanesan daudaun ne'e ita haree eskola balu uma kakuluk, eskola kakuluk la iha, eskola balu tuur hela iha rai, eskola balu nia kondisaun ida ne'ebé la merese. Ne'e presiza hadi'a. Sé mak atu hadi'a ida-ne'e, ne'e ita tenke fila fali ba iha governu. Ne'e papél governu, ne'e servisu governu nian liuhusi Ministériu Edukasaun. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u-nia resposta ba pergunta señór José nian ne'e. Karik sei la dúvida, sei ladún saida, bele saida tan ne'e para klaru liután. Oke, ka, Mestre José hakarak aumenta tan, se oga kompletu ona. Kompletu ona. Oke. Iha kolega sira ruma hakarak husu tan? Se la iha, ita orsida tempu ba prátika, tanba oras ba prátika komesa menus ona. Ne'ebé ita, ne'e? Se fali ba Mestre Agostinho. Maibé se pergunta sei iha ka lae? Se la iha, oke. Masukan de'it, doutór. Di'ak, di'ak, bele, bele. Iha ne'e, ohin maun-alin eskola dehan presiza fó autonomia ba munisípiu sira. Sin. Sin, sin. Ne'e ha'u ko'alia bazeia ba realidade. Hanesan fó autonomia ba munisípiu sira rasik. Iha bele fó autonomia. Maibé tenke iha liña koordenasaun ne'ebé di'ak, atu nune'e labele hetan fallansu iha nia implementasaun. Ha'u ko'alia tanba hanesan programa alfabetizasaun ne'ebé desentralizadu. Desentralizadu. Munisípiu maka sei implementa no jere iha ne'ebá. Maibé realidade iha ne'ebá ne'e munisípiu susar uitoan atu jere. I dala ruma mai munisípiu mak responsabiliza ba, naran sá, ba implementasaun programa, naran sá, kona-ba be profesór, selesaun ba profesór mós munisípiu mak responsavel. Nasionál responsabiliza de'it ba formasaun no avaliasaun. Entaun, iha ne'e, ha'u haree katak munisípiu sira ladún a par ho programa ne'e, entaun to'o avaliasaun susar la halimar. Mosu mai dadus ne'ebé la klaru, i dala ruma ita tun ba atu halo avaliasaun to'o ba estudante la iha, ne'e katak dehan la iha liña koordenasaun ne'ebé di'ak. Ne'ebé, sin, ita presiza fó autonomia ba munisípiu, maibé munisípiu iha ne'ebá mós presiza buka hatene no a par ho programa sira-ne'e atu nune'e labele iha fallansu iha nia implementasaun. Ida-ne'e de'it, obrigada, doutór. Oke, di'ak. Ha'u hanoin di'ak, obrigadu, parabéns ba ita-boot sira hotu. Ha'u hanoin ita-nia matéria, ne'e, aprezentasaun remata, ita-boot sira individuál mós remata. Ne'ebé ha'u hanoin, agora ha'u hanoin prátika ne'e mak komu seidauk saida. I ha'u hanoin ita inísiu meados de juñu nian, juñu tenke remata, ne'e? Ne'ebé ha'u hanoin depois, ha'u hanoin maluk sira, ne'e? Tanba ita hein governu mós sei ajuda ita-boot sira para atu ajuda selu, ne'ebé Amin, amin. Saida para atu ezame ne'e? Agradese. Agradese, agradese. Amin, amin. Ne'ebé orsida sei haree katak sira fó ka lae, sira hatete ona. Ne'ebé orsida restu mak imi selu imi-nia. Kuandu ne'ebé mak governu fó hira, de restu mak sira sei hato'o, ne'e? Ne'e para orsida bele valór sira-ne'e, imi semestre ikus ona, eh? Sin, sin. Imi-nia la likida, orsida sira susar, Ya, loos, doutór. Sin, valór, doutór. Tanba ha'u be, ha'u komu ema seidauk iha be, ha'u hanesan mós halo be funsaun dupla ba koordenadór be. Uluk moras, ne'e? Avisa ba maluk sira. Sira liu xefe da turma ajuda ha'u. Mestre Aniceto, mestre, profesora Sebastiana, ne'e? Agora ajuda ha'u. Depois, ba mestre Bosco, se bele, ninia traballu individuál, se labele aprezenta, nia nanti haruka de'it mai, ne'e? Ne'e para bele iha valór, se lae, ne'e? Ne'e ka? Nanti imi avisa malu. Orsida ha'u avisa, nia Saida orsida nia dook nafatin, maibé nia lalika saida? Entaun la saida, sempre avisa. Ok. Entaun, tempu tuirmai, ha'u fó ba Mestre Agostinho para prátika ne'e, tanba prátika ne'e importante. Ita teoria sira-ne'e, ha'u-nia matéria foin bele lee, mas prátika ne'e mak tenke mata ou saida di'ak, ne'e? Ne'ebé tempu tuirmai ha'u entrega ba Mestre Agostinho. Di'ak, doutór. Obrigadu. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, mestre. Boa tarde, doutór. Di'ak ka lae, doutór? Doutór, di'ak ka lae? Halus loos. Doutór, ha'u iha be dúvidas, maibé presiza hasoru ita-boot mak ha'u bele husu tanba husi ne'e de'it dala ruma susar uitoan, doutór. Aban tama kelas 11 ka kelas, oke? Tapi ha'u esplika de'it, ini balun. Terus balun. Si japen, jadi jaba, 11. Jadi, ya, Gmail kan, Gmail, ini dia ya fasilitas ida lubuk ida depan, jadi sira fó gratis mai ita. Oke, jadi fasilitas ne'ebé biasa, ne'ebé sira ita aprende, misalnya Google Map, YouTube, Gmail, Google Meeting, chatting. Depois ita mós bele halo kontak. Misalnya lista ba ne'e. Misalnya kontak ba ne'e, depois ita mós bele halo rai ita-nia dokumentu iha laran, Drive, mós sira-nia fó gratis, sira biasa fó gratis. Gratis ne'e 15 giga. Misalnya ita, supaya ita bá, ita rai ita-nia dokumentu ruma ne'e importante, ne'ebé ita presiza asesu lai, ita di'ak liu ita rai iha Google Drive. Ou se ita iha kalender, ita harus bele kria kalender, depois Google Translate. Depois dua ne'e, misalnya hanesan mós Google Meeting. Depois ida, jadi ita presiza iha ne'ebá mós, ita iha Google ne'e mós, nia mós iha fasilidade kalau Office nia iha kedas. Jadi ita la presiza install, halo instalasaun tan, hanesan Office iha ita-nia komputer ka laptop ruma. Ita bele utiliza de'it sira-nia fasilidade Office iha laran, ezemplu hanesan Word, Excel, PowerPoint, ita bele utiliza ba iha sira. Jadi ita la presiza halo instalasaun, tinggal oke, ita utiliza de'it. Oke, ida tan ita bele halo nia blog klasik, ita halo nia blog, ita bele kria ita-nia blog klasik, sira ne'ebé sira fó gratis. Ida tan ita aprende kona-ba Google Classroom. Nah, Google Classroom ne'e hanesan e-learning ida, ne'ebé ita bele halo komunikasaun ba media pembelajaran. Oke. Tuirmai ita aprende kona-ba Google Form. Google Form ne'e hanesan agora ema bele kelas online, dala ruma ita utiliza ba, saida? Halo prezensa, depois ita mós bele utiliza ba halo hanesan formuláriu ruma ita preenxe buat ruma ita bele utiliza Google Class, ya, Google Form. Oke. Ya, fasilidade lubuk ida ne'ebé iha laran ita bele, maibé ida ne'ebé presiza liu ita aprende dulu, oke? Jadi, fasilidade Google ne'e sira-nia, ya, fasilidade barak ita bele utiliza. Agora ita aprende uluk kona-ba, sira YouTube, depois ita aprende, depois sira aban ita bahas ita, oke? Google ne'e, sira, di Gmail ne'e ita depois ita aprende, jadi mai Google Meeting, oke, ita bahas uluk Google Meeting, oke? Jadi Google Meeting mós hanesan mós Gmail. Oke. Nia hanesan mós Gmail, depois ita halo komunikasaun ba. Jadi nia só nia diferensa mak nia fasilidade limitadu uitoan. Nia só Google ita recording, contoh hanesan. Agora ne'e bainhira ita halo video konferensia, no ita bele utiliza ne'e. Ita bele utiliza. Kan se kuandu ita sai partisipante, entaun ita, se nia kode ne'e, ita harus tama ne'e. Ita sai ema ne'ebé hanesan organiza reuniaun ne'e, entaun ita hanesan ne'e. Ita klik, depois ita haruka nia link ba partisipante. Hanesan mós ita utiliza Zoom ne'e. Ne'e diferensa, jadi ita, ida-ne'e sai partisipante, ita hatama nia link ne'e, sore ne'e ita sai ema ne'ebé organiza reuniaun, organiza. Doutór, ne'e, ha'u bele husu, doutór. Doutór, ne'e ita tama ba iha Gmail ne'e ka, doutór? Ya, Gmail, ya, Gmail ne'e, ba Google Meeting. Ya, Gmail, depois mak foin ba Google Meeting. Oke. Bele kalau iha telefone, biasa kita langsung Google Meet, se halo instalasaun ba, se nia, se halo instalasaun diretamente. Kalau nia komputer, laptop, Google Meet langsung ba. Depois ita klik ke tanda iha rua, ida-ne'e rapat baru, bahasa Indonesia ida rapat baru, bele, jadi iha rua. Jadi, sorry, ne'e ita kuandu ita sai partisipante atau ita hetan nia link husi ne'e, ita pensa ne'e. Maibé izin mós hanesan fasilidade hanesan agora Zoom ita uza atu aprende. Jadi, bainhira ita uza atu sai partisipante, ita tama nia kode. Jadi, mós hanesan. Jadi, iha ne'ebá buat rapat untuk nanti. Jadi, ita iha rua, iha ne'ebá nia hanesan, ita-nia hanesan be halo, ba, nia depois tuirmai, nia halo, misalnya halo diretamente, agora ita tama, langsung ita halo komunikasaun. Depois ita jadwalkan Google Calendar. Google Calendar, ita mós halo oráriu ida para, o tempu nia fó, ita bele halo, jadi ita hanesan fó jadwalkan halo nia oráriu rasik mós di'ak. Tapi akhirnya merasa, jadi, sehingga pada nia proses ini lah difísil. Tinggal mati ini, kita tinggal klik, dan copy link, nah, depois de copy link, depois kita tinggal akan paste mak ne'e. Depois tinggal, ini, contoh jam ini. Paste mak ne'e, otomatis klik ini langsung. Oke? Cara kita, jadi, kita akan, biasanya diretamente kita tahu. Oke? Nah, diretamente. Depois, ita langsung, depois halo, otomatis mosu ne'ebá, depois mana sira langsung halo komunikasaun. Oke? Mestre, bele husu ka, mestre? Bainhira ita saida tiha, ita mak, kuandu ita narsá tiha hotu, ita mak undang ita-nia kolega sira ka, doutór? Halo? Nah, ita tenke link, harus ba kolega sira, depois kolega sira tenke hatán link ba. Izin ne'e, izin ne'e, izin kami. Tanba nia uza kámera hotu, jadi ita, ya, bainhira ativu ona, nia modas, oke, contoh je ne'e. Depois ita copy nia link ne'e. Hanesan hotu, ini sebelum ita aumenta orang, ema tetap tambahkan orang. Nah, tapi jam ita, jam ema email ya kan ita tambah. Ini lah saya ini. Ini? Suruh hani lah saya ini. Doutór la. Install tiha lai. Doutór ni suruh. Kayaknya install tiha lai kalau mana ita. Bisa, no, no. Ane, iya. Iya, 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 iya. Install tiha ba laptop. Só ke doutór nia tiha be, sin, sin, main. Iha ha'u-nian iha, só ke doutór hatudu be, ne'e la sai, la, iha ha'u-nian la sai ne'e. Sai de'it doutór nia. Iya, ne'e be anu ini. Oh, ya. Mesti ba kala. Halo? Ha'u-nian doutór, ha'u-nian doutór. Mosu iha lai, mosu. Ko ha'u-nian la iha, mai. Doutór, doutór ha'u-nian la iha ne'e. Ha'u-nian be. Zoom ne'e mosu kala. Ya. Ita-boot nia aprezentasaun ne'e ka, doutór? Só ke, sin, ha'u-nian sai doutór nia oin de'it. Maksudnya ha'u hakarak be, hanesan doutór be, hatudu de'it klik ne'e, ne'e, ne'e. La sai. Ini sai, ha'u-nian sai, doutór. Oh, ko ha'u-nian la sai. La hatene tan sira. Oh, fó hatene took, doutór. Apa tadi? Apa nih? Dasar itu apa? Kita apa nih? Di step by step, oke? Oke, jadi kita dalam pertama ita-nia kolega sira ita bele uza email. Jadi ita bele ita tama email, ita jauh email atau ya kira nia ema nia email pas add undang de'it. Nah, jam ne'e, nia email ya, tinggal ita klik, otomatis ne'e ya. Ita kirim nia email, pesan kata MC, kirim email, haruka de'it ba tinggal kirim. Oke, ne'e setiap undang pada ema pertama ya, misalnya tama iha email, depois partisipante ne'e bele loke de'it. Mas se kuandu lae, entaun ita pasa de'it nia source code ne'e, nia sira nia kódigu, nia link ida-ne'e, oke? Copy de'it nia link, depois haruka ba partisipante. Ne'e, agora. Oren. PPTK ha'u foin atu tuir ne'e. Oke, jadi ha'u foin loke ha'u-nian sih. Oke, jadi tinggal aja mana ha'u. Ah, di'ak, di'ak, di'ak. Jadi, ita copy nia link haruka ba estudante, partisipante se lae ita haruka nia link ne'e ba husi email mak di'ak. Bele mós ita uza diretamente, haruka de'it husi WhatsApp, WhatsApp mós di'ak. Tinggal ita copy nia link, depois ita paste ba iha grupu WhatsApp, depois estudante sira bele. Jadi, hanya langsung diretamente tama ba iha, sudah? Ba bele sai partisipante laran, oke? Ne'e cara ita tuir, oke? Ita ulang fali, oke? Sin, doutór, tanba ha'u foin akompaña. Jadi, iha ne'e prosesu ladún kleur. Oke, jadi, ha'u ulang fali, Google Meeting. Oke, bainhira ita loke tiha Google Meeting, sei mosu hanesan ne'e. Oin, ini bahasa ini haruka tiha nia link ba, otomatis link ne'e mak paste ne'e, sai partisipante tinggal paste ne'e. Oke? Ne'e, sai ita sai partisipante, ita link ne'ebé sira, ita punya copy ne'e, ita paste ne'e. Nah, bainhira ita mak organiza reuniaun ne'e, maka ita ne'e. Iha ne'ebá buat rapat untuk nanti, buat rapat nanti ita prepara de'it, oráriu de'it. Para ita bainhira ita, entaun nia link ne'e haruka ba partisipante ne'e. Ne'e ita buat rapat untuk nanti. E kuandu ita komesa agora, ita uza rapat untuk nanti. Dan ita selalu pada orang itu, depois ita copy nia link ba. Oke? Ini copy nia link, ya, diretamente ita pasa ba iha partisipante. Oke? Nah, sira nia link ita pasa. Oke? Jadi ita halo diretamente agora, misalnya agora ita aula komesa, ita komesa esplika ne'e. Oke, jadi, kami tahu dia jaringan dua kali ini. Oke, dia misalnya ini ya, mikrofon, tinggal dalam ke mikrofon. Oke. Nah, oke. Nah, bainhira to'o ne'e, parte ne'e ita tinggal haruka link ba sira, ita haruka, ita, sudah, ita bele undang partisipante, ita bele uza cara ne'e, para haruka ba sira, haruka liuhusi nia email, ita haruka mensajen liuhusi email, ita uza ne'e. Oke, tinggal haruka ne'e, undang, klik undang, depois dia ita tama nia email ne'e, misalnya dia bilang. Oke, tinggal tama email, terus kita klik undang. Oke, jadi misalnya ita tentang ini, depois ita tinggal klik undang. Oke, otomatis ne'e. Tinggal ita haruka de'it email ne'e ba iha Misalnya partisipante ne'e, ita tinggal kirim de'it. Oke, otomatis nia link ne'e haruka tiha ona ba partisipante ne'e. Jadi partisipante diretamente nia loke ne'e ba. Oke. Oke, Zoom ne'e. Ita mós bele uza cara, cara ida ita bele haruka de'it nia link husi WhatsApp, WhatsApp de'it, ita bele klik ida ne'e. Oke, kena problema itu, jadi nia sai itu. Oke, jadi aban ita bele bahas step by step. Ya, aban sira ita kria, depois ita bahas. Oke. Oke, jadi ita bele cara ne'e, ita bele uza ne'e, bele mós copy de'it nia link ba estudante. Hanesan ne'e, oke. Klik ke copy, ita mós haruka ba partisipante. Oke. Oke, agora ita contoh jumpa, agora ita halo atu ini ita halo aktif kamera. Ka hamate kamera ita bele uza. Oke. Oke, ita bele aktif ne'e, ita bele halo nia mikrofone mak ne'e, ita hakarak, depois ita hakarak halo aprezentasaun bele liuhusi ne'e mak di'ak. Oke. Oke, ita bele uza ne'e, depois ita halo saida. Jadi, papan virtuál, ita bele halo papan virtuál, ya, ita mós halo papan virtuál, halo aper buat ruma, ita uza ne'e. Ya. Oke. Oke, jadi mulai papan virtuál. Sudah, ita bele hatama husi Google Drive mak di'ak. Ita loke uza Zoom, jadi loke tan ne'e, jadi nia butuh aban ita bahas bidang, oke? Jadi sini, ita mulai papan tulis. Oke, udah clear, jadi kita bele selesai. Oke, ita masih yang ba seluruh layar papan, nggak, kita pakai delete ini. Presentasi seluruh layar papan. Jadi ita aprezentasaun. Contoh sini ita bele hili fali usaha ini. Contoh, ita, jembas ne'e. Ita bele loke fali, ita halo aprezentasaun di sudah ada terus. Misalnya dokumen, ita loke dokumen, mas dokumen ne'ebé ativu, depois izin ka, depois nia halo presentasi. Oke. Cara ita halo presentasi liuhusi Google Meeting. Oke. Mas Google Meeting nian, untuk hal buat ruma bele hanesan ne'e. Oke, ita mós bele. Ne'e cara ita halo aprezentasaun. Oke, ita karik uza. Oke. Ya, jadi, bainhira ita uza ita hanorin hanesan sama Zoom ne'e, maibé nia fasilidade ne'ebé iha menus demais ita atu bainhira ita hanesan, bainhira ita hakarak grátis, bele uza. Maibé ida-ne'e bele ita utiliza ba hanorin estudante sira. Maibé ne'e só halo komunikasaun áudio, vídeo, ou aprezentasaun, ita hanesan record, sira kontrola seluk, nia sistema minister. Se ita hakarak ida-ne'e, maka ita foin só tan. Oke. Ba tempu agora, ida-ne'e ladún familiar ba utiliza ba hanorin. Bainhira oke, tinggal ita end application. Oke. Oke. Jadi, bainhira ita atu aprende hanorin uza Google Meeting, ita bele uza cara hanesan ne'e. Oke, ne'e uza Google Meeting, doutór? Google Dokumen, ita misalnya taka Word, Excel, PowerPoint, ita bele uza langsung. Tinggal klik, mas hanesan sama Word bele. Cuma fasilidade baru memang ne'e sikuat. Oke, jadi ita bele hakerek diretamente iha Microsoft Office iha komputadór. Jadi ne'e koneksi ba iha Google, iha fasilidade kona-ba halo Google Dokumen. Jadi ita pakai dengan contohnya kan, jember ne'e. Ne'e hanesan Google Dokumen. Ne'e ba Microsoft Word, jadi ita hakerek. Hakerek saja bele jalan. Ya, jember ne'e hakerek. Buat ruma. Ne'e jadi dokumen model hanesan ne'e. Ita aprende. Ba ita hakarak ita hakerek dokumen ruma ne'ebé diretamente nia rai iha Drive nia laran. Ita presiza file, loke file. Ne'e cara ita bele utiliza Google Dokumen. Pergunta ruma, Google Dokumen ita mós bele, ita mós bele halo prezentasi, bele uza mós Excel. Kalau Google Classroom, sira ita aprende ne'e narik dulu. Maibé ita aprende dulu ba iha Google Form. Google Form ita utiliza ba saida? Hanesan halo prezensa, ita izin ba halo pergunta ruma ba estudante ruma, ba ita haree ba sira upload dokumentu ruma, ita bele uza. Hanesan dokumen ne'ebé fasil. Oke? Jadi ita bele kria rasik. Doutór, ne'e presiza ita install, doutór? La presiza install. Tinggal só loke Google Drive, izin ne'e. Halo lista. Oh, la presiza install, doutór? Oke. Obrigada. Izin ne'e, ita halo Google Drive ba halo form lista prezensa, izin ne'e. Izin ne'e, ita halo Google Drive, ita halo lista prezensa. Nah, ita bele manfaat uza Google Form. Ita bele halo kontaktu, depois hanesan kartu undangan, pendaftaran mahasiswa. Jadi, dia utiliza ba iha akurasi ne'ebé ita presiza. Bele mós ita, se ita hanoin estudante sira, para hanesan lista, ita hanoin para ita hanesan haree ba sira, kan sira dokumentu ruma ita bele uza. Ya. Doutór, ida-ne'e iha Google Drive ka? Lae, nia lae iha Google Drive, tapi nia buat kan Google Form. Formulir. Google Chrome. Tinggal kita buat ini, oke, ini. Cek ini. Sekarang Google Form. Oke, formulir. Jadi, ini harusnya ini bahasanya jadi formulir, formulir. Oke. Ita bele kria, ba halo lista kontaktu, halo oráriu, depois ita halo di, halo, misalnya, hanesan, jika bahasa halo, ita halo be, ne'e, formuláriu kona-ba hanesan, rejistu estudante foun, ita bele uza formuláriu sistema ida-ne'e. Ya, mas jadi. Por ezemplu, ne'e, ita lista prezensa, ema nia naran, númeru kontaktu, ita bele hatama upload dokumentu ruma ba laran. Ezemplu hanesan. Jadi, ita presiza de estudante. Nah, tinggal estudante, ita-nia matéria, hanesan lista prezensa ne'ebé agora ita baca dulu. Lista prezensa ne'ebé. Oh, jadi ini semester 3. Oh, semester 2, ini masih. Jadi tinggal ita atur. Oke. Jadi, hanesan kazu ita insight, utiliza ba halo lista prezensa. Jadi, lista prezensa, no halo undangan, halo formuláriu kona-ba estudante foun, no sira seluk tan. Jadi, ne'e ita bele utiliza lista, ya, form, Google Form ne'e ita bele ba, ya, ne'e, halo acara, form, lamaran kerja, permintaan cuti, permintaan kerja, masukan ulang, jadi halo tiket keluar, penilaian, halo fasilitas, ita hanesan penilaian prestasi, halo evaluasi, halo evaluasi. Jadi, kira-kira artinya, ita bele utiliza bisa, ya. Ita langsung Google Form. Mas ita mós bele, hanesan estudante sira, depois ita halo hanesan para estudante sira, ita foti sira-nia valór. Entaun sira, haruka sira preenxe ne'e, misalnya haruka sira-nia valór, mas sira-nia bele haree diretamente. Atas ne'e. Estudante sira bele hatama sira-nia valór, jadi penilaian. Naran, email, depois pergunta, perguntas primeiru, segundu, depois, halo. Jadi, ne'e ita tinggal kria langsung, oke? Tapi agora ita, misalnya, ita bele buat ne'e, oke? Ita bahas lebih, oke? Aban ita halo lebih detail, oke? Agora ita ba step by step, uitoan para maluk sira iha koñesimentu. Jadi maksudnya, kalau ita hetan ba haree valór, maksudnya bele haree, sorry. Jadi, ita bele haree ne'e valór, se valór hira, hira ne'e ita bele haree. Cara ita, kayak contoh ne'e, ita klik iha Google Form, ya, ne'e, Google Form belum masuk ne'e, depois. Oke, agora ha'u bahas itu, nia funsaun iha laran step by step. Ya, ita klik ne'e, depois agak loading kan, jadi ita sini, ya. Klik tambahkan pertanyaan. Nah, jadi ita aumenta nia funsaun, nanti ita klik ne'e. Oke, klik ne'e, mari ita hatama pergunta sebelum ita halo, ita belum jadi. Ita hatama, ya, nia description, ita bahas ne'e. Jadi, begini, maksudnya, maksudnya, ita mós bele atur de'it hanesan ezemplu ne'e, tópiku ne'e ita bele atur. Depois, nia isi ne'e, depois ita hakerek ne'e, nia pergunta saida? Jawaban singkat, ne'e berarti ita hakerek hanesan, ita hakerek de'it pergunta, pergunta saida, nia resposta ne'e. Kalau se resposta mós ne'e, pergunta ne'e, kalau se resposta ne'e, ita liu tarik ne'e. Jadi jawaban singkat. Se parágrafu ida, maka nia hanesan parágrafu ida lengkap. Oke, contoh sini, pergunta sini. Depois ita sira diretamente sira preenxe ne'e. Nah, misalnya pergunta sira, misalnya iha tanda sorin ne'e, nia funsaun saida, para ita saja bahasa. Se bainhira sira la preenxe, ne'e, entaun nia la, sira labele pasa ba pergunta seluk. Entaun ita fó tanda ne'e ativu. Bainhira la, tanda ne'e la ativu, maka sira bele preenxe hotu, balu la preenxe, Ida-ne'e la prenxe mak halo liu de'it mós di'ak. Maibé ida-ne'e la, ba ita, sira hakarak liu pasu ne'e, entaun nia primeiru ne'e sira resposta sira lai. Depois resposta hotu, hotu mak nia sira bele prosesu hotu remata. Ba ita sira hakarak submit, submit. Pas sira remata, entaun sira, entaun ida-ne'e sira prenxe, entaun ida-ne'e nia só fó, sira fó perguntas, warning ida, para katak ita tenke prenxe ida-ne'e. Jadi, hanesan tanda ne'e halo ativu wajib isi ne'e, katak ita tenke prenxe. Hodi bele prosesu ne'e to'o remata, oke? Ba iha laran, ita pilihan randa, ita mós bele halo ba pilihan randa. Pilihan randa ne'e, ita hili entre tolu haat ne'e, entre ida de'it, labele rua hanesan ne'e. Kalau ita kotak ne'e, kotak centang misalnya ita iha 10, dua atau tolu haat ne'e, ita bele hili liu rua. Jadi mas ita hakerek hanesan ne'e. Ita sei, jadi mas ne'e ita hakerek ita tambah ida-ne'e. Ita sei nomor pertama, ita kan nomor kedua kan tinggal tambah lain. Oke, tambah tan. Se iha tan, ita hakerek hotu tiha, prenxe ida. Ita hakerek tiha ne'e, jadi mas ne'e dua, kalau amen tan tinggal klik, ya, kalau otomatis ketiga ne'e amen tan. Oke, ya, tinggal hakerek. Oke, ya, cara ita hakerek. Oke. Ne'e ita bele utiliza, ejemplu, ita, ejemplu ida-ne'e. Contoh, ita hakerek naran kompletu. Entaun, ejemplu ne'e lista prezensa. Lista prezensa. Depois deskripsi, ita hakarak aumenta mós di'ak, silakan. Contoh ne'e ita hakarak tau ema nia naran, naran estudante. Ejemplu ne'e. Entaun ita hili ne'e, berarti ita hakerek naran, entaun ita hili jawaban singkat. Berarti liafuan, asal lihat saya dulu, sudah. Hanesan kalimat ida de'it, ne'e labele hanesan paragraf. Jadi nia kalimat ida de'it, entaun ita klik ne'e. Depois otomatis ida-ne'e de'it, oke? Depois ita, kalau misalnya harus dijawab, nanti sira jawab ne'e sira kraik ne'e. Kalau ita hakarak aumenta tanba kraik, entaun ita klik kraik. Contoh ida-ne'e, ejemplu, ne'e semester. Oke. Semester. Misalnya ita hakarak, kami semester ne'e, misalnya ita, iha ne'ebá kan funsaun barbaik, ita bele hili. Oke, semester ne'e modul apa? Kotak centang drop down. Nah, drop down, oh, ini apa jenis? Kita hili, maybe, ini hanya mós ba, tanya mós ba, tanya ita uza naran drop down, oke? Ita hakarak mosu langsung nia ida-ne'e, se edukasaun, saúde ne'e mosu langsung ya, sorry, ita tinggal klik ya, maka ida-ne'e ita hili, ita naran pilihan ganda, oke? Kotak centang ne'e misalnya ita hakarak hili hanesan rua, ita-nia, ita hakarak pergunta, hakerek buat ruma ne'e, nia resposta ne'e rua, ne'e, maka ita, ejemplu ne'e. Maka ita uza, nia sei tampil sai hanesan ne'e, entaun ita uza checklist ne'e. Ejemplu ita rua, berarti ita satu, dua, ejemplu hakarak, prenxe rua, ita satu, dua, ita klik rua, dua, lima, rua hanesan ne'e. Dua, tolu, haat hanesan ne'e, terserah. Ne'e ita bele uza ne'e. Ne'e uza ita naran kotak centang, oke? Ida upload, upload ne'e maksudnya ita utiliza saja. Plus misalnya ita harus estudante sira tama nia dokumentu ruma, upload nia dokumentu, foto ka, nia pergunta semua ita uza ne'e. Maka, baik ita uza ne'e, maka tinggal sini. Nia masih estudante hakarak tama dari sini, ita uza ne'e. Ita, oke. Ita minta baterai. Ne'e ita uza cara aumenta ne'e, oke? Scale linear. Scale linear, kisi-kisi pilihan mana. Misalnya ita harus pergunta semua, ita tanda. Pertama, salah peta kotak centang. Nah, ita harus kotak centang, misalnya kotak baris pertama, tambahkan baris kedua, baris kolom, misalnya, ita harus kan sampai, ejemplu sini. Baik. Ejemplu hal case lain. Oke, kotak centang sini. Ita hakarak ne'e baris ida, baris ke kolom. Ita hakarak centang ini. Nah, ne'e kotak centang. Saya baris ini, naran saida, kolom ini naran saida, ita klik de'it, centang de'it. Oke, ne'e ita uza model kotak centang. Oke, se kuandu ita uza scale linear, scale linear ne'e, misalnya sini, Husi nomor hira to'o hira, misalnya, ne'e kan langsung, gitu. Misalnya husi 0 to'o hira, ezemplu, misalnya label 1, lah, misalnya. Ita halo dulu. Oke, ne'e kan, ya, udah. Nah, 1 to'o 0, 0, 0 to'o 1. Jadi, ita tenke 1, ita bele hili ne'e, ne'e hili. Asa ita bele uza model scale. Ne'e funsaun ita bele uza scale. Iskif pilihan anda, entaun ita hakarak pilihan anda, hakarak hili. Ne'e, depois iha tan tanggal, tanggal. Ita hakarak, misalnya, hakarak, ezemplu, ita halo lista prezensa ne'ebé iha data iha laran. Entaun ita tanggal iha laran, ita presiza klik ne'e. Nah, tinggal ita atur ne'e. Nah, tanggal ne'e ativu para ne'e hanesan ne'e. Jadi, hanesan tanggal ne'e otomatis mosu ne'e. Oke. Bazeia ba sistema Google nian, oke. Kalau ita hakarak oras, entaun ita hili oras. Oke. Nah, jam ne'e jadi jam ita hakarak halo hanesan ne'e, entaun ita presiza cara halo hanesan ne'e. Oke, jadi Google Form ita bisa, ita mós bele troka nia naran, entaun lista prezensa. Oke, ne'e otomatis hanesan ne'e. Bainhira ita preenxe tiha, nia mosu nia sorin. Nah, se perguntas ruma, responde ruma, ita otomatis mosu. Nah, loke lai, depois ita haree hamutuk modelu hanesan. Loke lai Google Drive, jadi sistema ne'e, Google Form ne'e, nia rai diretamente iha Google Form, Google Drive. Jadi Google Form otomatis nia rai iha Google Drive. Oke, perguntas ruma kona-ba Google Form, iha gambar ruma, no? Halo? Halo, boa tarde. Halo, doutór. Rona, doutór. Rona. Orsida koko. Orsida ami koko lai. Ami koko lai, ami pratika to'ok, mak husu, doutór. Oke, jadi aban ita mai bahas sama. Jadi minimal sekarang buka evidência barbarak. Labele langsung patokan mai ha'u. Sira ami koko, aban. Sin, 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 doutór, sin. Cara ini, jadi minimal nia prosesu ne'e. Aban ita Ya, ami koko to'ok lai, doutór. Ami atu rai, ami. Ami koko to'ok lai, atu ami file sira-ne'e tama hotu ba. Oke, jadi cara, ya, halo form. Jadi, sira, nah, sira bele halo to'ok, hanesan perguntas ruma, ka soal ruma, nah, sira halo, aban, Ida-ne'e mak ema halo be, ezame sistema online ne'e husi ida-ne'e ka, doutór? Jadi, uza ida-ne'e mós di'ak. Oke. Kalau misalnya kompletu ne'e, ita uza Google Classroom. Oke. Google Classroom ne'e hanesan sistema e-learning, dan ita bele aprende diretamente. Oke. Oh, doutór, ne'e ita ezame sistema online uza ida-ne'e, doutór? Kalau ita bele uza Google Form, ita bele utiliza ba, jadi. Karik, doutór, ha'u sente hodi bainhira be teste ba funsionáriu be sa'e level ne'e, ha'u sente uza ida-ne'e, doutór. Ne'e? Hodi bainhira be tuir teste funsaun públika ne'ebé kria ba funsionáriu sira be atu sa'e level ne'e. Ha'u sente uza ida-ne'e, doutór. Tanba ita-boot nia esplikasaun ne'e hanesan loos. Buat ne'ebé ami tuir ne'e, doutór. Jadi, ita bele utiliza ba sira-ne'e. Jadi, termasuk bele aprende ne'e, ita bele halo lista prezensa, ne'e sira nia iha kedas, Excel mós iha kedas. Jadi, halo kita la pesta itu. Ini sih diretamente tama. Iya, bro. Tama iha Google. Ini. Oke, ini ha'u loke ida, masa contoh ida para masi ida berani. Oh, Drive ne'e só ita rai ita-nia dokumentu sira ita rai iha laran bele. Sin, Drive ne'e funsaun. I diploma sira-ne'e ita scan tiha bele hatán hotu bele ka? Sin, sin. Jadi, kualidade ita presiza ruma la presiza. Kan kalau lain ba. Tapi dokumentu ne'ebé la, ida la'ós ida de pribadi ne'e. Pribadi misalnya yang nia sensitivitas ne'e boot liu, di'ak liu la keren, oke? Oke. Tanba ema seluk bele asesu mós. Tanba nia resiko mós iha, jadi, ita tahu udah ne'e, ita presiza hatene mós nia resiko ne'e. Ya. Ha'u ida Google Classroom ha'u esplika liuliu, depois aban ita bele bahas tan, oke? Doutór nia dokumentus tau tiha ona ka? Iya. Sin. Maibé ida be pribadi liu ne'e dehan labele tau iha ne'ebá. Buat dokumentu ruma ne'ebé hanesan be sensitivu, misalnya menyangkut ita-nia pribadi, ita-nia isin-lolon, no mós dokumentu ne'ebé hanesan. Labele. Hanesan, hanesan ita-nia diploma, ita bele scan hatán hotu ona. Oh. Sin, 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 sin. Dokumentu eskola nian sira-ne'e, rezumu, amai. Hanesan rezumu sira-ne'e, dokumentu sira-ne'e, hanesan apontamentu, ezame nian sira-ne'e. Sin. Tanba tinan ba tinan ne'e, ita tinan barbarak ne'e, ita hatama tiha. Importante ita nia password ita lua, oke, ita ninia be laptop todan tan buat sira-ne'e ba hatama. Ha'u sente tenke hanesan password ne'e mak ita tenke. Google Drive, Google. Oh, vergonha. Jadi, bahasa ita lista prezensa, sin, sin. Lista prezensa. Jadi, ita bele haree lai, resposta. Kapás loos, sin. Jadi, ita bele haree nia iha resposta kedas ne'e. Ita bele haree, oh, se ema sé-sé, ema naran. Ba ema naran ne'e, ema sé-sé mak ativu liu, ita bele haree. Contoh ema ne'ebé nia kontaktu, ita bele haree, misalnya, ema na'in hira, tama hira, ema tama dala hira, depois oras ema tama, depois haree lai nia grafik ita bele haree langsung. Oh, berarti ema izin de partisipante ne'e barak duni sih. Dosente, 21%, depois estudante sekitar ini. Oke, misalnya ita bele haree langsung. Depois hela fatin ema ne'ebé, oh, ema barak duni sih, bau manajer. Ne'e mak teknolojia, eh? Maibé, doutór, dehan ba, mas, ya, ami-nia lista prezensa ne'e desde be semana kotuk ami la preenxe ida mane. Grafik tun ne'e. Oke, depois masih ada. Oke. Jadi, ita bele haree langsung nia sé-sé mak iha, nomor kontaktu, misalnya sé-sé mak, nia valór hira, ita bele hatene langsung, oh, ema ne'e, resposta ne'e, ne'e, ne'e. Hanesan mós hanesan ita halo soal ruma. Oke? Oke, oke. Jadi, fungsaun, Berarti ada husi ida link ida-ne'e. Oke. Ha'u ita review itu apa? Google Classroom. Classroom. Ita halo Classroom. Oke. Jadi Google Classroom ne'e, ita bele halo pergunta, ita jadi materi itu estudante bele upload iha ne'ebá, nia bele preenxe rasik. Ita bele uza Google Classroom. Oke. Maibé orsida iha aplikasi ida naran, maibé nia halo instalasaun tan ne'e, terus naruk liu. Maibé se ita treina uitoan-uitoan, kona-ba ne'e. Maibé ita harus koñesimentu liu kona-ba sira aplikasi, jema sira Google Classroom. Ita aula, salta aula, depois, ya, jema ita. Klik, klik ini. Lain, agak loading tuh. Oke, hanesan ne'e. Ita halo nia aulas, depois Oke, ita halo formuláriu, nia laran formuláriu nia laran, halo tugas nia laran, ita bele cek nia sira-nia tugas, halo hatama tugas, klik langsung diretamente depois, sira mai ne'e, nia valór mós mosu loos ne'e. Nah, jam ne'e sira-nia valór iha, ita mosu loos ne'e. Lalu ita aprende tu, oinsá utiliza bem, depois atende langsung estudante, entre estudante mós iha, sira, ou mestre sira, ita uza ne'e, jam ne'e guru ou siswa. Ita hatama estudante mai iha ne'e, depois, sira, mestre sira ita hatama, ita, oinsá ita hatama mestre sira para sai grupu ida, depois, ita undang be partisipante, depois bainhira ita halo tugas ruma, ita uza ne'e. Oke? Depois hatama Google Drive, ita contoh ita halo tugas, tugas kuis, pertanyaan, materi, depois halo tópiku ruma ita halo aprezentasaun, ita bele uza ne'e, oke? Depois, ita mós bele hatama husi Google Drive, bele mós hatama husi Google Folder Drive Class, bele hatama materi sira ne'e bele. Ita mós bele halo kria form, nia formula form. Oke. Contohnya ita bele haree langsung, oh, berarti ita bele halo kria langsung. Oke. Jadi mana sira misalnya hamil estudante sira, bagusnya dia ini. Estudante sira hatene, tinggal haree kalau estudante, tinggal di sini. Bele, estudante sira bele haree. Oke. Sin, sin. Ne'e loos, doutór. Ne'e mak di'ak. Oke, jadi, cara halo Google Drive. Ya? Perguntas? Oke, misalnya ita sai tama, buat kelas, ita foin halo, ita klik ini. Buat kelas, masuk ke dalam, ita buat kelas, ita klik ini. Oh, ita halo kelas, oke. Nah, depois ita klik kelas naran saida. No. Barullu loos, doutór. Sin. Mana ita amati lagi. Doutór, barullu liu. Taka, taka lai. Oke, entaun apa mak ita tama de'it ne'e? Di'ak, doutór, di'ak. Hahú fali. Doutór, aban ita fali matéria ida-ne'e ka, doutór? Orsida ami koko took, i aban karik aban ida-ne'e, tama e-learning ita aprende ida-ne'e hotu, ne'e? Ne'e para ida-ne'e remata, ita komesa ona be halo hanesan vídeo ne'e, ita fokus iha vídeo, halo publikasaun, prenxe, depois fokus iha. Oke, jadi masih buka lee, kona-ba orsida ne'e. Google Meeting, aban ita bahas mós di'ak. Importante mak iha saida. Iha dua de'it, Google Classroom ho form, Google Form de'it, oke? Doutór. Aban halo sá, ya. Ne'e ka, doutór. Doutór bele halo fali hanesan molok atu tama e-learning, doutór halo esplikasaun. Bele fali atu haree took. Ami orsida koko ne'e, karik iha dúvida ruma kan ami bele husu fali ba doutór. Sin, sin, sin. Jadi aban sira bele jelas, problema ruma bele aban ita bahas hamutuk. Aban ita bahas ulang fali, kona-ba Google Form ho Google Classroom. Jadi mana sira bele tes, latihan iha uma, depois aban ita tama, aprende tan, oke? Di'ak, doutór, di'ak, di'ak. Baik, ida-ne'e. Di'ak, doutór. Di'ak. Ita aprende fali kona-ba Zoom nian, Zoom nia remata, ita aprende, ita komesa tama ona kona-ba oinsá halo publikasaun YouTube nian, halo publikasaun YouTube oinsá, ita aprende komesa tama, oke? Sin, doutór. Oke, entaun, obrigadu.